kita manusia. Ku sudah disesai hilanglah dosaku yang kecil. Kupikul salib bagimu, apakah balasmu? Kalau Yesus menyatakan, "Aku memberikan tubuhku, darahku, nyawaku untuk kamu," untuk almarhumah Nenek Pendong, bukan sekedar kata-kata belaka. Luar biasa Yesus menyatakan cinta kasih-Nya, tetapi luar biasa juga Tuhan Yesus disiksa dan pedih untuk menanggung dosa kita. Tapi darah-Nya sendiri. Bukti, Bapak Ibu Saudara, bahwa kalau kita betul-betul mencintai seseorang, cinta kasihnya itu disertai dengan pengorbanan. Cinta kasih ni almarhumah Nenek Pendong bagi anak-anaknya. Pengorbanan papassikola komi ma'jama. Na melo tu katuoammi. Anak-anaknya, bagi saudara-saudaranya, bagi keluarganya, luar biasa. Dan pengorbanan ini bukan hanya untuk kamu anak-anaknya saja. Dan cinta kasih almarhumah Nenek Pendong inilah yang tidak akan pernah diterlupakan dalam ingatan anak cucu keluarga besar. To Langka, to Barana, Batukian. Tapi yang diingat adalah cinta kasihnya selama hidup. Untuk apa Yesus berkorban? Yesus tidak mau ada di antara kita yang mati binasa karena dosa itu. Dosa yang terus-menerus kita lakukan. Karena itu Yesus katakan, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa. Karena itu, Dia mau berkorban. Supaya setiap orang yang percaya, orang percaya itu siapa? Akan masuk dalam kerajaan surga. Tetapi dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di surga. Jelas, itulah orang percaya. Beban beratnya ada pada dia. Misa' ri aku limangku ma'dullu. Apa aku dullu kaleku sui. Sehingga peringatan ini juga menjadi peringatan besar kepada saya. Jangan sampai saya mati binasa dalam dosa saya. Lalu kemudian kepada Bapak Ibu Saudara-saudara yang hadir, apa maumu apa? Coba bilang apa maumu? Maunya Yesus apa? Kalau Yesus tidak mau ada di antara kita, saya, Bapak Ibu Saudara-saudara, binasa dalam dosa. Kalau begitu, maunya Yesus apa? Tidak menginginkan kita binasa, tapi Dia mau kita semua orang percaya, termasuk almarhumah, beroleh hidup yang dijamin oleh Yesus Kristus yang telah mati dan telah bangkit. Karena itu, setiap orang yang percaya, termasuk Bapak Ibu Saudara dan saya, dengan melihat situasi sekarang, biasa nakua tau iatu cuaca, tae'mo na ditandai prediksi, uran raka, allo raka, bagaimana? Apa bedanya dengan kematian? Teman kami pendeta yang meninggal itu di Getengan, mengagetkan karena dia segar bugar. Dia orang Tikala dan orang Seko. Umur 44 tahun, masih muda. Satu yang pasti bagi kita orang percaya bahwa kita sudah punya jaminan. Mau mati sekarang, mau besok, mau lusa, mau sakit, mau tiba-tiba, kamu beroleh hidup yang kekal. Karena itu segenap keluarga, dalam memakamkan jenazah almarhumah ini kita sudah punya jaminan. Makasih. Ayo. Angge tampakna dukamo to la minimpi. Silakan menangis. La diapari kamu? Tapi ingat, kita sudah punya jaminan. Almarhumah pun punya jaminan. Yang pasti. Karena jaminannya itu bukan dijamin oleh hal-hal duniawi. Karena itu, kita yang masih hidup, jangan takut pada kematian. Jalani kehidupan kita dengan benar. Jaminan telah pasti, yaitu hidup kekal dalam Kristus. Terpujilah Tuhan. Amin. Supaya kita tidak mati binasa dalam dosa kita, melainkan beroleh hidup yang kekal. Amin. Kita sambut dengan melagukan Hidup Ini Adalah Kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan apa yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkat. Mari Bapak Ibu yang bisa berdiri, kita dalam pemakaman orang tua terkasih, kita akan mengikrarkan pengakuan iman rasuli. Salah satu bagian di dalamnya yang kita nyatakan sebagai pengakuan kita, bahwa kita yakini ada kebangkitan dari antara orang mati. Pengakuan kita melalui pengakuan iman rasuli yang berbunyi, "Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati." Sebelumnya, mari kita landasi dari firman Tuhan. Janganlah hendaknya kamu kuatir tentang apa pun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah. Apakah yang kau lakukan bila kau sedang gembira? Apakah yang kau nyatakan bila duka mencekam? Meskipun dalam cobaan, ucap syukur pada-Nya. Tabe' lako mintu' sangdadian, mairi' passiuluran. Tabe' lako kipondo'na, kipoambe'na, kipokakanna, kipoadinna, sia lako sisola makalingku sitangke mayang. Marassan siakan dikka' tumangi'. Tontongkan untannung bating. Marassankan arung mai mata, naluang kamasussan. Belanna natampekan indo'ki, indo' sumpu kikamali. Tu natambaimo Puangna, naonglimo tu tumampana lambai te tondok mandasa-dasa. La malemo indo'ki Nene' Pendo. Mentengka tang messaile, lumingka tang sule-sule. La malemo ia indo'ki Ne' Pendong sumpu kikamali lako tondok tang merambu, banua disalli leko, ditaruntun salianang. Wai matangki, todo lu tama, pa'diki, kite melu rokko. Tongkonan to nangka. Te allo totemo. Ma'tarampak sipiak bolong. Ma'lu baba. Sisese pidante. Belanna nadete katossona langka. Tumiana manuk-manuk. Mario-rio kilambi', makarorrong iratui. Makarorrong batu kianak, mario-rio to nangka. Tumangikan susi masapi, bungkang umpan ramatanna, ka'tu ulang pentoeangki, ra'pak anak pelleseangki. Tumangi' madang kilese, sidan riu kisalembe. Apa la dipatumbari duka, la diduang apari. Engka tau la tilende dio mai tondok tang merambu. Ke nalambi'mi lendekanna Puanti, ke nadetemi maririnna Bane. Inang tallang turan-turan antara kikua. Ao bela-belaranna raki. Malelleng tu matuanna, naunakki tu mangurana, narepakki tu bolana. Susi tu napokada Ibu Pendeta, kumua, ianna la tambaiki Puang Matua, tidak memilih yang tua, yang muda, atau yang masih bayi. Tumangi' penaangki, sidan batu ba'tengki. Mamaindu mata marosso inaya lako indo'ki, sumpu kikamali. Kuparampopa misa' kada. Pepasanna o memmali Puang, undadiangkan tongkonan batu kianak. Nakua tu pepasan, e iko, e kamu sola nasang tongkonan batu kianak. Maikomi tabendan marapu tallang, tongkongki ma'kaponan ao'. Tongkongki sipakaele, undi sisonda kutana. Anta tandai sola nasang tu mintu'na tongkonan Batu Kianak kumua, misa' bubun disolai, misa' salu turunanta, misa' tondok ditorroi, lembang la tasimanai. Anta tontong sirodoan tinting, siannampa tu silambi'. Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Misa' kada dipotuo, bantang kada dipomate. Banua ri nasikambela, tondok ri nasitoyangan. Apa itu? Tarapa' ta massambayang. Lan te allo pakaburusan, mipakatanaomokan Puang, mipamatoto'kan ullendu'i kadammi. Na Penaa Masallo'mo rampi da'rara'i lan penaangki te kadammi. Kipogaukanni kute manda'i kiporannui, susi misa' to mengkaola mati' kalemi. Mangka duka, o Puang, te mai keluarga umparampo pa'pudi-pudian sia batingna. Tanda manassana Puang kumua, tumba ia mamasemi lako kalena te mai keluarga, tontong ungkaduttu'i lan lu katuoanna. Tumba duka mamasemi lako te injo, mangka umpakaboro'i, sae lako mitambai kaboro' dukamo lan mai tangnga-tangngana pa'rapuan, kombongan sia tondok. Na tontongmora matoto' te mai keluarga, tu mangka umpakendek pa'pudi-pudian sia batingna mati' kalemi. Ambe' mamase dao suruga lan te kamenomban, turukan papayanni Puang kumua, iate padi iate mintu'kan sola nasang urrasakanni. Tennopa Puang na iate pundi bolong, den gai'na lako keluarga. Mangka unnala katan lan pa'kamayan lan tangnga-tangngana kombongan, na tang kapu'duranra te mai keluarga. Tontong ganna' sia la'bi pa'kaboro'mi pa'passakkemi lako kalena ke allo ke bongi. Kande, nanai massikola. Ma'derengkomi Puang passakkei sola nasang. Moiraka nasikambela te mai keluarga, apa tontong sikamali' lan katuoanna sola nasangi. Mikampai mitunduimira Puang, iake nalambi' attunna, napada sule te mai keluarga lako inan la nanai umpatarru' katuoanna. Maka Puang tu torrona inde lu tondok, la sule umpatarru' katuoanna sola nasangi. Na Kamumora Puang kampai tundui, umpassakkei sia urrinding pala'i sola nasang. Keluarga, lako saroan, lako ambe' tondok, lako tondok, lako kombongan, lako to mangura, lako torro injo, lima keluarga, umpatengke te sara' sae lako attu iate. Ambe' mamase dao suruga, sattu'mora Puang, na tae' kitiroi batang rabukna inde injo batu nene'. La dipasulemo lako tampa rapa'na, lako to inan mangka napasakka keluarga, banua tang merambu. Ambe'ki dao suruga, sala sangka kami allo iate. Sia pa'dei tu sala budangki, susi kami pa'dei salana to kasalan lako kami, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Membimbing, menuntun dan menolong kita akan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Senantiasa memberkati di dalam hidup, dan pelayanannya, berkati juga di dalam Iamoto tu kamenomban pa'kapurusan mangka napana'ta majelis gereja, den naupa' na iatu kadanna Puang Matua mangka naparampo Ibu Pendeta, la mendadi kamatotoran lako kita sola nasang, ma'iringanna la mendadi pa'pakatana sundun lako mintu' anak ampona Nene' Pendong. La mentamaki' tonnaran sara', ma'pentallun iamotu kada kamali'na keluarga la naparampo kakangki ba'tu siulu'ki Papa Osi, ba'tu dikua Nene' Leon. Waktu lan wakili injo' sia ambe' mureku inde tu to nangka sia lako mintu' anak ampona. Kua tabe' lako Ibu Pendeta, tabe' lako tomatuangku dao mai to Patukianak, sia tomatuangku diong mai to Barana. Tabe' lako mintu' injo' ambe' sia siulu' tu rampo dio mai pira-pira ba'bana Lembang, rampo untongkonni inde allo pa'kapurusanna nene'ki Nene' Pendong. Allang turanannaki Puang ao pela-pelaranna. Nalelleng matuanna naurakki tumanguran. Inde Kecamatan Sa'dan. Bendanna lan tangnga-tangngata massola nasang pona te tona kabe ampangmo to tumampata. Sitarru'na kukua kurre sumanga' lako Ibu Pendeta, anta palanni penaanta sola nasang, kumua iatu kita tolino tae'ki' tuo batu. Inang la natambai nasangki' Puang Matua dako'. Sia kita sola nasang lan umpogau'i te acara sitetena la pa'kaburusan. Kikua duka keluarga kurre sumanga' te inan ini sola nasang. Kurre sumanga' lako mintu' tonnala katanan lan te acara dipogau'. Mintu'na kikua keluarga, inde to nangka keluarga Nene' Pendong. Kurre sumanga' tu mintu'na pa'buda-budanni lako kami sola nasang. Tontong kami sambayang, Puang Matua mora tontong rondongki' anta marudindin sola nasang. Kikua duka ianna den tengka ke'de'ki allo iate, kikua keluarga pagarri'kan, da'mi bawai sule ma'nuku-nuku lako to banuammi, sangadinna ke bisai tabuangi rokko salu Sa'dan, nabawai wai sau' palo'na salu. saya, saya mohon dimaafkan. Sanga pada mato, kurre sumanga', Puang tontong urrondongki'. Keluarga besar di tempat ini menyiapkan berkat untuk kita nikmati bersama-sama. Mari, sebelumnya, mari kita satu dalam doa. Kita berdoa. Allah Bapa kami yang bertakhta di dalam kerajaan surga, Allah pemilik hidup dan kehidupan kami, kepada-Mu pada siang hari ini, Tuhan, sebagai orang percaya, kami datang mengucap syukur oleh karena kasih-Mu yang senantiasa nyata di tengah hidup dan kehidupan kami. Tuhan Allah Bapa kami di dalam surga, kami sudah dihiburkan, dikuatkan oleh firman-Mu. Oleh karena itu, ya Tuhan, Engkau berkati hamba-Mu yang sudah menyampaikan firman kebenaran-Mu. Berkati dalam setiap rumah tangganya, setiap rumah tangga, berkati dalam kehidupannya, Engkau berkati dalam setiap pelayanannya. Biar hamba-Mu tetap setia, tetap sehat, tetap kuat untuk melakukan tugas panggilan yang Tuhan sudah karuniakan kepadanya. Ya Tuhan, Allah Bapa kami dalam surga, walaupun keluarga besar di sini dalam suasana duka, namun dikuatkan oleh Tuhan untuk menyiapkan kami berkat untuk kami nikmati bersama-sama. Sebelum kami menikmatinya, Tuhan, Engkau berkati agar supaya makanan minuman ini akan menjadi kekuatan baru dalam kehidupan kami. Teristimewa kami pakai untuk melanjutkan kehidupan yang Tuhan masih karuniakan kepada kami semua. Begitu juga dengan orang-orang yang berkekurangan, orang yang lapar. Engkau juga berkati mereka, Tuhan, agar supaya setiap saat juga mereka memperoleh berkat Tuhan. Dan jadikan kami senantiasa menjadi saluran berkat bagi orang lain. Ini doa kami, Tuhan. Ini syukur kami. Di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, sumber berkat kami, kami sudah berdoa kepada Bapa di sorga. Amin. Denpa raka randingku? Denpa? Faiz makan. Kamban. Anna ianna ke bisai lako ke dibagi te kamamaliranna anak ampo to mate, na betul-betul to untongkoi tu tongkonan nanii te to mamma'. Kemudian kiparampo dikua iate anakna to mate pitu, na den siapa tu tuo a'pa'. Jadi kipalaku lako masena na inde te ke'de', na sisalama' te todo naninna to matua dadi. Iate Ne' Pika, Om Irma, na Tanta Suri nende te ke'de'. Da'dua baine, da'dua muane. Tongkonan Tua Kombong, natama tu Sa'da Diangkin nalai. Tongkonan Sellak Tua Kombong. Tongkonan Pollo Tondok Balambang. Kutolepa Tongkonan Pollo Tondok Balambang. Tongkonan Belonga Karonanga. Ma'peraiko. Terima kasih iate kutiro-tiro tae' to Belonga sae. Jadi aku wakili dolo. Iatu tongkonan domai keluarga Batu Kianak, kebetulan aku nasang patamai daftar. Kuappala nasang tu tongkampai banua. Jadi iatu tae' na sae, saya akan kumpulkan, nanti kita sampaikan. Terima kasih. Kurre sumanga'. Tongkonan Unnoni. Sa'da Diangki jomai tongkonan Noni. Sa'da Diangki jomai tongkonan Belo Sa'dan. Belo Sa'dan. Sa'da Diangki domai tongkonan Bambalu Andulan. Bambalu Andulan. Sa'da Diangki daya mai tongkonan Punti Minanga. Sadadiangki da mai tongkonan Ne' Tomma Minanga. Sadadiangki dio mai tongkonan To Minanga Balusu. Tongkonan To Minanga Balusu. To Minanga Balusu. Kepalaku masena lako sadadiangki dio mai To Minanga Balusu natama nalai. Sadadiangki dio mai tongkonan Pollo Tondok Balusu. Sadadiangki dio mai tongkonan Kollo-Kollo Balusu. Tanta dobol. Sadadiangki lau mai tongkonan Tella Tondon. Sadadiangki lau mai tongkonan Nannang Tondon. Sadadiangki dio mai tongkonan Banua-nua Tinimbo Sangkaropi. Sadadiangki samba mai tongkonan Rea. Sadadiangki samba mai tongkonan To Bonden. Sadadiangki lau mai tongkonan Tammu Dewata Buntu Tille Bori. Bori. Sadadiangki dio mai tongkonan Kandian Timur Sangkombong. Kandian Timur Sangkombong. Sadadiangki dio mai tongkonan Kandian sebelah barat Sangkombong. Sadadiangki dio mai tongkonan Banua Sura' Sangkombong. Tabe', iatu tongkonan Banua Sura' tae'mo nala ditawai, tete rara tete buku, belanna iate nene' massaroanmo ia langngan Banua Sura'. Kurre sumanga'. Yo, kurre sumanga', saba' ia memang tu aninna nene' massaroan, tae'mo nala ditawa to, ditawa tete rara tete bukui. Mohon maaf. Sada diangki domai tongkonan Papa Banu Sangkombong. Sada diangki domai tongkonan Kalintong Tampan. Kalintiong. Sada diangki domai tongkonan Patandukan Tampan Bonga. Matole, Om. Dobol. Om Dobol. Sada diangki domai tongkonan Ne' Bolo' Tampan Bonga. Sada diangki domai tongkonan To Kaluku Pebulian. To Kaluku Pebulian. Sada diangki domai tongkonan Awa Pebulian. Sada diangki domai tongkonan Pundu Pebulian. Sada diangki domai tongkonan Banua Tanga Pebulian. Banua Tanga Pebulian. Tama ko mukatu sada. Sada diangki domai tongkonan Pata'tabi Pebulian. Sada diangki domai tongkonan Pantu Banua Sura'. Sada diangki domai Pantu Banua Sura'. Dai to namale, dai minjo. Sada diangki domai tongkonan Pambalandayan. Pambalandayan. Sada diangki dae mai tongkonan Ba'ba Saratu Karonanga. Sada diangki dae mai tongkonan Pasang Karonanga. Den na dae mai itu tau den. Umba iamoto tu ki issanna anak ampo to mate, na ianna denpa tu tongkonan nanii to matuangki ba'tu nene'ki dadi, la rampokomi inde umpokadangkan. Kurre sumanga'. Iya, sudah. Ayo. Kuparampo lako kita mintu' to tongkon. Dengko mani tiramban, bu'tu pekutana-tana kumuanna, tiba-tiba raya bu'tu te to ma'ganti lan. Ko susimo disanga kalingkan, denmo ia disanga katuoan, den bang tu nakua bahasa Indonesia sesuatu yang tidak disangka-sangka. Dalam pepatah lama dikatakan, tak ada rotan, akar pun jadi. Tak ada pa'ganti yang biasanya, yang tidak biasa juga dimunculkan. Pa tae' siara kula ma'rapa-rapa, saba' tae' sia kutirokomi. Sitonganna ke kula patiro tena la ma'rapa-rapa ne inde te. Saba' buda tu mata lan tiro-tirona. Apalagi ko tabe', den panggawaki inde tu den Mama Asri kapala sekolahki. Na tiro-tirona mani poko tae' sia kula tiramban saba' ia siari lan tirona, tae' kutiro. Iamo mammi'na to buta to. Ke na tiro-tiroki tau, na tae' kita ni tiro-tiro, jadi tidak nervous. Itulah hikmah dari sebuah kehidupan. Dan sesuai dengan kesepakatan keluarga, saya diminta untuk menyampaikan ma'ganti. Dalam bahasa Indonesianya mungkin dapat dikatakan gelar atau julukan. Itulah yang disebut ma'ganti. Karena orang yang diganti atau diberi gelar atau dijuluki dalam bahasa Toraja nanti setelah ia meninggal. Jadi tae' ia tau diganti ke tuopi, mate. Sebab mati adalah final. Tabe' lako kayu kalandona tondok, lamba' layukna pangleon. Tabe' lako to sikambi' aluk mellao langi', la untara karaengna di Batara. Tabe' lako to dipomatua induk dipobanu karurungan. Tabe' lako to dinii mekutana londong meosik tanda manassa ke denni lindo susinna. Paka makalimana. Tabe' lako mintu' to tongkon nangga mairi' dio mai pira-pira ba'bana lembang. Dio tingayo boko'ku. Siman lako kanan kairingku, tang den kupasalianan rinding kupalengo, kupaleko namananga banua. Gantinna inde injo takamali' nene' dipakaboro'. Tu natambaimo to tumampana lammai tangnga-tangnga alla'ta sola nasang. Ia de tonna tibirrang adanna ri lambe' masiang biring langi' dio kadellekan allo. Lumingkami anak muane dio mai tongkonan to Batu Keanak. Disanga Talabai. Talabai, ambe'na dolo te. Lumingka-mingka tama kasitammuan mata. Nasitammu anak dara lokkon loe rara. Disanga Lai Lenong dio Tangge, tongmo. Anna ma'kadami Talabai lako Lai Lenong nakua, la kurampananni pako kapa' basse situka' susitu napolalan nene' tapo nene' to dolo tapo to dolo. Mailing ia Lai' Lenong nakua, pemali la mupokadanna kada susinna ulelean tu mupokadanna lan inde pasa'na ni to sitammu. Apa masiri'na, ia kumua maleko tumpu eranna nene' kuponene', tongkonanna to dolo kupotodolo.